Bajo este cielo te prometo que ya jamás iré a buscarte, pero nunca dejar de amarte, y pongo todo de mi parte para seguir haciéndolo. Recordaré las cosas buenas que le brindaste a mi vida. Olvidaré esta despedida y guardaré bien escondidas mis ilusiones para ti. Te voy a amar